Camera, see the gbola o. Jesus. Hey. Gbola wey big pass my gbola. No na, no na. Hello, ladies and gentlemen, it's your boy again, Edwin Neyo, and it's a very, very sunny day, and we are outside here to continue trying our best to solve problems. I've always told you guys, times without number, problem no dey finish. This life, problem no dey finish. So no matter wetin you dey pass through, believe in God, trust in God. See, God go help you as far as you believe in. But make sure say you dey hustle o. Hustle, because if you no hustle, God no go get the work of your hand to bless you. So please hustle. We are outside again to try to help people solve their problems. And by my left, I have this young, beautiful woman. Before she says what brought her here, I want to thank you guys for watching my videos, for always trying your best to solve the problems that my client brings. So I want to really thank you guys. So please continue doing it. Continue commenting those your advice. Continue, you know, liking my videos. Continue sharing them so that other people can see these things and learn from this kind of experiences. Thank you. So madam, you're welcome. Tell my people that thing wey carry you come, wey dey bother you for heart. I no even know wetin happen. All this, okay, as we marry, don even reach, no, in fact, never even take close to 3 months. My husband dey say he wan pack comot, leave me, or he wan pack me comot. So I no even understand. I don ask am tire say wetin make he wan pack me comot. I no know. He say he wan just pack me comot, but we never marry. We never even marry pass 3 months. 3 months. Like, when you and this husband marry, e never reach 3 months. E never reach 3 months. Na him dey tell you say he wan pack you out of the house. Yes. Okay, like, okay, now he never pack you out yet o. Yes, he never. But he dey tell you say he go pack you out. For more than 2 months now, he dey tell me this one. Since wey we marry, he dey tell me. Now I no understand. I dey ask am every day and night say he wan just pack me comot. I no even know wetin I do am. Sure say this husband never see another woman for outside where he Me, I no know. I no know sef. Me, I no know wetin dey happen like this. But you no wrong am. You no do anything to make am vex. I no do am anything. I no do am anything. So wetin go make am say he wan pack you out? I no do am anything. Man, all these men dem, I don't understand o. You marry woman, you never even reach 3 months. You dey tell her say you go pack her out. Wetin you go pack her out do? Me, I no know sef. They say the devil you know is better than the angel you don't know. Because say you wan marry this one, now you wan pack this one. You feel say that woman wey you see for outside now, if you carry am come house, now you feel say na that one better pass. I tell you so. But madam, I want to just tell me the truth. You no wrong this your husband. I no wrong am anything. You no do anything. I no do anything. So wetin you want me to do for you? Me, I want make you call my husband come here so that we go ask am wetin me I do am wey he wan pack me comot. Na him make I come waka come meet you. Okay, but you still want make una marry, like you want the marriage? Yes, I want make we marry because I love my husband. I no go fit leave am. I understand. No wahala. Guys, you have heard everything this young lady said. She said she has been married for almost 3 months. Not up to 3 months rather. And her husband, he tell her say he wan pack am. He wan pack her out. Like he wan divorce her. Why? He's not giving her any good reason. So please, guys, I don't know what's coming next. You will give me your husband number, eh? I'll find way call him so that we can look for a way and reach out to him and know his reasons why he wants to, you know, pack his wife out of the house. Keep following this video and don't forget to like this video, comment on this video, and share this video. Thank you. So, guys, she gave me the husband's number and I called him, and the man was like, "Ah, who be this?" I don use brain convince him. She say he dey work for furniture shop. So I tell am say I wan do some furniture. So he say no wahala, say he dey come. So we dey wait for am. He say in less than no time, I believe say he go reach here. Madam, just calm down, eh? I believe say he go reach here in less than no time. Anyhow, he go talk the reason why he say he wan pack you out. Marriage wey never even reach 3 months, you wan pack out your wife. E no good. But anyways, I believe say he get him reasons. Mo just dey wait. Just keep watching. He said he's coming. This guy wey dey call na your husband. This man na your husband. Yeah. Shaman, good afternoon. Ah, wetin this girl dey do for here? In fact, go the house, go and pack your things. My husband, wetin I do you now? Why you dey pursue me like this? Wetin I do you? Go and pack your things, comot from my house. Wetin I do you, my love? Fast. No matter how you do, I no go leave you. Fast. I don talk my own. Oga, good afternoon. Madam, you sef calm down. Good afternoon, sir. Abeg, come like this. Respect. You know, normally you no know me. I no know you. I know say you no know me. But I believe, who be this? You know this man wey dey, abi? Na my woman, but in fact, she no be my wife again. Na my wife, but she no be my wife again. Your wife, but she no be your wife again. Yes. Na wow, okay, no wahala. She say na 3 months ago una marry. Yes. 3 months ago una marry. Yes. Okay. She come meet me, tell me say una marry, you never even complete better 3 months. Say you dey tell her say you wan pack out of the house. Say you dey threaten her every day, say you go pack out of the house, you go pack out of the house. Abi? Yes. Bros, I know say na your wife, and even Bible say what God has joined together, let no man put asunder. Make no be like say na me wan come shook mouth for una marriage. She say she love you and she no like the way you dey threaten her, say you go pursue her comot. Na why she come meet me. So, bros, wetin make you dey pursue, you wan pursue your wife comot for house? The day wey me and this girl marry, the day wey me and this girl marry, she get gbola, big ogbola. Eh? She get big ogbola. So Abeg, bros, but come like this. Just come like this. Because see, look that corner. Na camera dey there. Six na camera, abi? Yeah. People now dey watch you like this. Eh? So I want make dem hear wetin you say wetin? Say she get big ogbola, ogbola. Your wife? Yes. Get big gbola. Yes. The day when I marry am. So person now, somebody come settle her say she say she want to go comot that gbola. The day wey be say I wan knack am now, I come see the gbola. Okay, person don come beg us say, person don come beg me say she go comot the gbola. Person don beg me tire, so I don leave. Okay, okay. When you see the gbola, you tell her say you no dey marry again. I no dey marry am again. Okay, that person come beg. Beg. So Okay. Now I don forgive am. When I don forgive am, say she go go comot the gbola. Okay, she's like, wait, I don't. This girl, you get like she get gbola like this. Yes, yes. So She get gbola. Yes, say Like she say she go go comot the gbola. When she go Na wetin she tell you? Yes. Doctor tell me say, she come tell me say doctor say when she comot the gbola, she go die. Say na the other thing she go fit comot. Okay, okay, okay. She dey say she no fit comot the gbola. Yes. Say na the other thing she go comot. When the she woman own, she go comot. When she comot the gbola, say she go die. Okay, so na why you dey tell her say make she comot for your house? Make she come, yes. Okay, now I don't understand. So you get gbola like this, madam? I get now. You get? Yes. Wait. Jesus! You reach to even You never see this kind thing for your life. Why you dey shout now, Oga? No. No dey shout. I never see this. Gbola. No dey shout. No be the first day wey you dey see this kind thing. Camera. See, see gbola o. Like you get, like you still get another thing for inside too. I get. Big ogbola wey pass my own. Okay, gbola even big pass. Woman, yes. Same time. So me, no be the first day wey you dey see this kind thing. No, me I never see this kind thing before. But okay, okay, but you no know before you marry her. I no know before I go marry am. Okay, you no know. Yes. Jesus Christ. I don't know this kind thing now. Why you no tell me say you get gbola? Okay. Now wow. So like this now, like, okay, you no wan marry her again. I no wan marry am again. But you say you fit, but you promise am say if you go comot the gbola. As I go the hospital, the doctor say if I comot the other one, say I go die. Say na the gbola I go fit keep. So I no go fit do am. I too love am. I no go fit leave. Okay, if you comot the gbola, you go die. So me and him. But the other one, if you comot am, you no go die. So wait, which one you wan come comot? Na I go keep the gbola, I go comot the other one na. You wan keep the gbola, comot the other one? Make she pack comot for my house. So how you wan make this man marry you now? Like, dey like that na. He go fit knack me from my back. So that one na normal thing. Which one be all this one? You hear wetin she dey talk? Na new thing. Yeah? Like, I dey hear, I dey hear. What You hear wetin she dey talk? But madam, see, if I don't know if this thing dey possible, see, dem fit comot man, woman wey get gbola and this thing. I don't know if e dey possible. Say, Oga, you wan kill me? You wan make her die? Doctor don talk say if I comot the other one, say I go fit keep the gbola. If I comot the other one, I go die. So wetin you wan make I do? I no go fit lose my life na. We don marry o. Me and him don marry, so me I no go fit leave am again. I no go fit. Bros, madam, see, na your husband be this. Eh? Anyhow, but I no even know wetin to talk, bros. But you sef reason am now. Na your wife. Una don marry. I no even, if I dey your shoes, I no even know wetin to talk. I dey confused, guys. What? I no want to marry her. Make she pack her things and comot from my house. I no dey go anywhere. You no go anywhere. I no dey go. Make she pack her You wan make she comot? Yes. Make she comot from my house. Madam, if there's a, I mean, I no go advise you to comot with that one, because that one na make you a woman. If you comot with that one now, this man now dey marry man. Imagine say as a man, I come dey sleep. Yes. You come feel one kind thing for you. You dey laugh. Happen na. E dey happen. E dey happen. Madam, I believe say you wan wicked this man. Me and I dey feel like you wan wicked this man. I don marry. We don marry. Bless and deceive, even deceive this man, marry am so. I no deceive am o. But why you no tell am say you get gbola? Me, I no fit deceive am na. I no go fit deceive am. Camera, so you see the gbola o. Jesus, eh. Hey! Gbola wey big pass my gbola. No na, no na. See guys, me I don't know what to say here. Guy, bro, I go, sha, no wahala. Thanks for coming. If you go, thank you. Eh? But I see your wife, oh, na never divorce. Anyhow, just No. Oh, but just I go call you. We go talk. This girl, I no go marry her. Make she go pack her things and comot from my house. No worry, just, chairman, abeg still reason am o, still reason am. Eh? Madam, ma tell you something. Eh? It was very wrong that you did not tell this man that you have this kind of thing in you before you people got married. And now you don find out now. You promise am say you go, you no promise am say you go comot the gbola. I promise am, but so as I go now, no way again now. You wan make I die? I no go fit die now. I no go fit kill myself. But this thing just dey confusing o. Sha, anyways, guys, please advise this lady on what to do. Me, I don't know. This one pass my knowledge. Please advise her on what to do. And don't forget to like this video, comment on this video. I feel like na bad thing, you know, she did wrong by not telling her husband that she get that kind of situation, and she did very wrong. But please advise her. And don't forget to like this video, comment on it, and share it so other people can see this video and learn from this kind of experiences. Thank you.